Evet sevgili Bayburt Ova Süt Ürünleri takipçileri, Göğermiş peynirimizle ilgili sıkça sormuş olduğunuz soruları bugün cevaplamak için karşınızda bulunmaktayız. Bu peyniri tamamen gördüğünüz gibi şu doğadan elde ettiğimiz sütlerle yapıyoruz. En doğal halinden sofralarınıza siz değerli müşterilerimize ulaştırmak için mücadeleler sarf ediyoruz. Bu ürün ilk başlangıçta civil olarak yapıyoruz. Civili 3 ay depoda bekletiyoruz. Olgunlaştıktan sonra bu küflü peyniri yeşermesi için bidonların içerisine basıyoruz. Bastıktan sonra 6 aylık bir bekleme sürecinden sonra bu şekilde lorsuz, tamamen doğal, yeşil bir şekilde siz değerli müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz. Altını çizerim, bu ürün şırdan mayayla yapılıyor. Herkes söyler ama Bayburt Ova yapar.